Faafetai i le Atua i lenei foi taeao matagofie ua mafai ona tatou toe aulia. Yeah, greetings and welcome to the house of God this morning. It's good to see you. Everybody is in the house of God. We are come together to celebrate the wonderful and the marvelous, the miracle working God every day of our life. Le lelei ma le matagofie o le Atua o lo o tatou auauna ai i lea taimi ma lea taimi. Ia e le mafai ona tatou faaitiitia. O le viiga la i le Atua e maualuga i so o se mea tatou te faia. Le gata foi lea o le celebrate ina foi o nisi o mea lelei na tutupu lenei vaiaso, ona o galuega, taaloga, ia o mea lelei uma sa tutupu lenei vaiaso, ia ua tatou omai lenei aso e celebrate faatasi. Le manumalo ia'ia'i ai o Queensland i lenei foi tausaga. Ia, e tatou te faafoi ai le viiga i le Atua, ia ona ua ea? Oi, aemaise le tatou Manu Samoa. E vaai lei, e se patipati e via Iesu ma lena mea. Aua o lea tatou te tatalo foi i si o tatou atunuu, i so o se taumafaiga lava si o tatou atunuu o Samoa. Ia le siampini foi o le tatou Manu Samoa i le aso ananafi i taaloga a le Pasefika. Ia, viia le Atua, mea lelei uma ia e faamanuia mai ai le Atua i si o tatou atunuu. Ia, aemaise tama fanau o lo o tauaveina le igoa pele o si o tatou atunuu o Samoa, so o se itu e fia o lenei lalolagi, ia o lo o agiagia ai le fua o Samoa, ina o alo ma tama fanau o Samoa o lo o latou tauaveina. O le tatou mataupu lenei taeao, let's go back to our subject on last Sunday. Let's get a little bit review from that subject. Se o tatou toe foi laitiiti lava i tua i tatou lesona mai le Aso Sa na tuanai atu nei. Se i o tatou toe review laitiiti lava. Po o i ai se mea o e taofia mai nei aoga Aso Sa. Amene. O le agaga atoa ina ia mafai ona e taofi ma faaaoga ia le afioga a le Atua o lo o aoaoina ai tatou. O ai la se tamaitiiti aoga e mafai ona ia faailoa mai o le a le theme o le tatou aoga sa on last Sunday? What is the theme of the subject on last Sunday? Tatou tamaiti aoga. Amen. O le eseesega o le olaga faaolaina o le tagata ma le tagata foi lea na o le alu ai i le lotu. Amene. The differences between a born again Christian and a people and a church goer. Kusa na o le alu ai i le lotu. Pau lava le mea ia vaai mai le aiga o la e alu i le lotu. Amene. O le uiga tonu lena o le tatou mataupu lea sa tatou talanoa i le vaiaso lea na tea nei. E tatou te vaavaai foi lea i le eseesega ona e tele lava lona eseesega e pei ona ou taumafai e faamatala atu i le Aso Sa na tuanai atu nei, le eseesega tele o le tagata faaolaina ma le tagata lotu. Lea sa ou avatua tala faataitai, o ai le tamaloa muamua lea na tatou talanoa ai? Peteru. Lea ua avatua Peteru i le soo o Iesu. Ia, sa ola lava le mafaufau o Peteru i lona mafaufau lotu, mafaufau talitonuga faa-Iutaia. Leai lava se isi e mafai ona toe suia lona mafaufau. Ae i le taimi na feleuaina ai le loto o Peteru ma ua ulufia i le agaga o le Alii lona olaga faakerisiano, o i ina na faatoa pupula ai mata o lona agaga. E i ai mea e tau o mata o le agaga. E ese lava mea e tau o le pupula o tatou mata i le tino, Ese le mea e tau o le pupula o mata o tatou agaga. Amene. Matau mai o le oti lena, o le oti faaleagaga lena, o le oti na na oti mai ai Atamu i le amataga. Amene. I le taimi ina ua finagalo, ua folafola i ai e le Atua, fai mai le Atua, o le taimi e te lua ai ai i le fua o le laau. Amene. E oti ai oulua. Ae na ai e Atamu ma Eva le laau, e le i feoti. La sa ola. Amene. Na ola Atamu ma Eva i le amataga e le i feoti. A o le oti la na oti ai, ua oti faaleagaga, me tau o le spiritual death. Ua oti le agaga, ua leai se mafutaga ma le Atua. Amene. O le oti la lena, o tatou uma lava e fananau mai i le tino, tatou te feola mai, o la e feoti o tatou agaga. E moi lava la e pupula o tatou mata, a o tatou agaga, o la e oti faaleagaga. Amene. O le ala le auala na saunia e le Atua e faaolaina ai le tagata, ina ia toe faaolaina lona agaga. E le o le tino lea ou te talanoa atu ai. Le a le auala na saunia e le Atua e faaola ai le agaga o le tagata ua oti? Faaolataga. Amene. O le a le mea na saunia e le Atua e faaolaina ai Atamu ma Eva i le amataga? Na i ai se mea na faia e le Atua i le amataga e faaolaina ai Atamu ma lona toalua, ina ua oti faaleagaga? E a? Taulaga. Ia, o le a lena taulaga na fai e le Atua? Ia. Na manaia. La e maua tonu mai ai tua i o. Na fasi e le Atua lea, le manu, le mamoe. E le i ai ni tagata i le lalolagi i na vaitaimi na o le toalua tagata la e feola, na o Atamu ma Eva. Ae alu e faitau le Tusi o Kenese mataupu e 3 fuaiupu e 21, ua fai mai tala a le Tusi Paia, ua saunia foi e le Atua le ofupau mo Atamu ma lana ava. Amene. O ai na saunia le ofu o Atamu ma lana ava i le amataga? O le Atua. E le o se tagata. O ai na faia le taulaga, o ai na fasia le mamoe? O le Atua. O le uluai taulaga lena, na saunia lava e le Atua le taulaga mo Atamu mai ma Eva. O le a le uiga o lea taulaga ua saunia e le Atua mo Atamu ma Eva? Se i faaolaina ai o la agaga ua feoti. Ua feoti ona o le a? Ona o le agasala. Amene. O le uiga la lena o le mea e tau o le spiritual death. Lona uiga ua oti faaleagaga. Ua leai se mafutaga a le tagata ma le Atua. Na o lona tino la e ola, a o le agaga ua leai, ua oti. O le faaolaina la o le agaga o le tagata, e faatoa maua le mea lena e tau o le faaolaina o lou agaga, pe afai e te taliaina le satauro, le taulaga na saunia e le Atua mo le lalolagi. Amene. Amene. O le mamoe ia na fasi e le Atua, e mo Atamu lava ia ma lona toalua. E le mo tatou. Amene. Folafola loa e le Atua i na Tusi Kenese mataupu e 3 fuaiupu e 15, fai mai o le a fanau le tama. Amene. Amene. Na i ai ngā le uluai folafolaga lava o le folafolaina o le tama o le a fanau mai. Ua folafola e le Atua lea, le tagata e na te saunia le taulaga o le togiola mo le lalolagi. Amene. Lea ua uma ona fai e le Atua le taulaga mo Atamu ma Eva, a lea ua folafola e le Atua, e i ai le tagata o le a sau, na te saunia le taulaga mo tagata uma lava o le lalolagi. O ai le igoa? O Iesu. Amene. Amene. Na aumai le pau o le mamoe i le faiga o le taulaga lea, ua aumai le pau o le mamoe, ua ufiufi ai mataga o Atamu mai ma lona toalua i le tino. Praise God. Na le mea na tupu ina ua vaai atu Atamu ua tu mai lona toalua, ua leai se ofu. Amene. E mataga. La ua tu telenoa mai Eva ua leai se ofu. That's the first time ua vaai ai Atamu i le mea lea ua tu mai ai Eva. Ua leai se a, se ufiufi. Amene. Amene. E oo ia te oe, ae le lava lava, e mataga i le vaai a le isi tagata. Tulou lava le gagana. Aleluia. A o le mea lena na tupu ia Eva i le amataga. Ina ua uma ona laaia le laau na faatonuina ai laua e le Atua, fai mai ona alu ese lea o le mamalu o le Atua, sa ufiufi ai laua, ae vaai atu Atamu, e mataga le mea lea e tu mai. E le o le tagata lea na ia vaaia muamua. Aleluia. Lona uiga, sa faatauasoina e le Atua o lamata i le tino, ae faapupula e le Atua o lamata faaleagaga i le amataga. Ae ina ua ofi le agasala, ona tapuni lea o mata faaleagaga ua oti le itu faaleagaga, ae pupula loa mata lea o le tino. Vaavaai le tala a Satani lea na fai ia Atamu, lea na fai ia Eva, fai mai, te iloa oe, o le taimi e te ai ai, e pupula ai lua mata e pei o lua ni atua. Aleluia. Avea olua e pei o ni atua e te iloa atu le lelei ma le a, ma le leaga. Praise the Lord. Amene. O lona uiga e le i pupula Atamu ma Eva i le amataga. Pe a tatou loloto i ai, e uiga i le upu lea a Satani ma le talanoaga a Satani ma Eva lea ua fai i totonu o le faatoaga, mai, shh, o le taimi e te lua ai ai le laau, e pupula ai lua mata. Lona uiga lea ua tuu mai i le mafaufau o Eva, o lea e tauaso laua. Amene. O lea e le o pupula la mata. A o le mea lea ua avatu e Satani i le loto o Eva, e pupula i ou mata, e avea oulua e pei ni atua, e iloa atu le lelei ma le a, leaga. Lona uiga, o lea e pupula mata, a o mata faaleagaga. A o mata o le tino, na loka e le Atua, e le i faapupulaina e le Atua mata o le tino o le tagata. Amene. Amene. Lea ou te talanoa atu i le itu faaleagaga. Praise God. Ofi loa ma le agasala i totonu. Mei ese loa ma le mamalu o le Atua na ufiufi ai le tagata. Ae vaai atu loa Atamu i lona toalua, e mataga o le mea lea e tu mai. Aisea? Ua leai se laei. Amene. Lona uiga na i ai ni ofu o Atamu ma Eva i le amataga. Sa i ai ni la ofu na ofu ai? Sa i ai. O a la ia ofu? Mamalu o le Atua. Sa faaofuina i le mamalu o le Atua. Ae i le taimi na agasala ai, aveese loa e le Atua lona mamalu. Ae tu mai loa le tagata ua mataga. Ua leai se ufiufi. Amene. O le ata uma lena o le faaaogaina o tatou olaga i le Atua. E ese le matagofie o tatou olaga pe a i ai le mamalu o le Atua i luga ia te oe. So o se mea e te tulai ai, e faamamaluina oe e le Atua i lau tautala. O lau vaai, o lau savali, o lau upu, so o se mea e te faia, e faamamaluina e le Atua mea e te faia. Amene. Ae a oo loa i le taimi ua faamaualuga ai le tagata, ua tago le Atua e aveese lona mamalu, e te toe talanoa mai, ua leai se aanoa o lau talanoa. Ua e tu lava na o oe. Amene. Ua o lau talanoa, ua leai se u'a lelei o lau talanoa, aisea? Ua alu ese le mamalu o le Atua mai luga ia te oe. Aleluia. Na vaai le pea mo le kalakalagoa le tamaitiiti foi na le le iloa fai se tala. Ua e vaai i tagata faapena. Tagata sa faaeaina ma faamamaluina i le Atua. Ae oo i le taimi ina ua aveese ona o le faamaualuga o lona loto. E talanoa mai, pe o le kalagoa e sili mo le kalagoa le tamaitiiti foi na le e kalagoa mai e ta te fia faalogologo atu i ai. Ua sola le mamalu. Tua alu ese le mamalu o le Atua. E faapena uma le mea lea na tupu i le amataga. Ua silasi, ua tilotilo atu Atamu e makaga. Le a le gaioiga a Atamu na fai? Fai se ofu. Fai se ofu. Amene. Amene. Fai le ofu ma le malulu. Praise the Lord. Aua le faasausau ma le malulu. Mea na e o mai e fekalei ma mama'i. Praise the Lord. Fai se ofu ma le malulu. Fai mai tala le Atua. E sau le Atua e sue mai. O la e tau sui e Atamu sea se ofu o lona toalua. Ua fou vaai atu le tamaloa ua makaga. Aleluia. Faapena la le oti la lena lea ou te fai atu ai. Le oti faaleagaga mai le amataga ia Atamu. Tasi lava le mea na toe faalatalata ai Atamu, o le taulaga lea na fai e le Atua. Tagoloa le Atua fasi le mamoe, aumai le pau o le mamoe, ua fai ma ufiufi o le mataga o le tino o Atamu mai ma Eva. Ua fai ai la ofu. Amene. Ae ave le toto o le mamoe lea na fasi e le Atua i, ua fai ma taulaga o le togiola o le agasala a Atamu mai ma Eva i luma o le Atua. Aleluia. Po ua ave fai ma ufiufi o le agasala. Po o le taulaga o le togiola o le agasala a Atamu ma Eva. Amene. Pau lava o le taulaga na saunia e le Atua mo le faaolaina o le agaga o Atamu mai ma Eva. Na e tasi lava, na o le Atua na faia le taulaga lena. Aleluia. O le ata lena o le satauro. O le faatusa lena o Iesu Keriso. O le pau lea na aumai e ufiufi ai ia mataga, o le ata lena o le faamatagaina o le alo o le Atua i luga o le satauro. O ona mataga ma ona puapuaga, na fai ma ufiufi o le agasala a le tagata. Amene. Na faamatagaina le alo o le Atua. A tatou tilotilo i ai, fai mai tala le Tusi Paia, toetoe a leai se laei o Iesu i luga o le satauro. Faamatagaina. Aleluia. Tautau le va o le lagi ma le lalolagi, toetoe a leai sona laei ua telenoa i luga o le satauro. Aisea? Ua faamatagaina le tino o Iesu e fai ma ufiufi o le agasala a le tagata. O le taulaga la lena na saunia e le Atua mo tagata uma. Amene. Ae aumai le toto Iesu, le toto Iesu le sa maligi solo. Matau mai le tasi se nofoaga sa maligi ai le toto o Iesu. Praise the Lord. O lona uiga, afai o lea na maligi solo le toto o Iesu, ae oo le taimi e toe tu ai Iesu ina ua alu i le lagi, fai mai, ona ulufale lea o Iesu i totonu o le mea paia ma lona lava toto. Praise the Lord. Na e te maua le tusi a Eperu. Fai mai e le o le toto manu, po o toto oti, po o toto tamai povi, a o lona lava toto. O le fesili, o le a le taimi na tuu ifo ai ia Iesu lona lava toto? Praise the Lord. Faamataupu silisili le tatou talanoa. Praise God. O le a le taimi na, o le a foi le taimi na aveifo ai ia Iesu lona toto, pe afai o lea na muamua masaa i Ketsemane. Tala le Tusi Paia, tatalo ae sau lona afu ua alualu toto. Masaa i gā le toto. Sasa atu le auala o fea mea na sasa ai, lea na masaa solo atu ai le toto o Iesu. Ae oo i le taimi i le Tusi a Eperu fai mai, ona ulufale lea o Iesu i totonu o le mea paia ma lona lava toto. Le a le taimi na faamaopoopo ai lea mea? Aleluia. Amene. Lea na toe maligi foi lona toto i luga o fanua o Kolokota, a, ina ua tautauluga le satauro, ae tui lona itu i le tao, o le ao, mea uma lava na sau ai, o ona lima, ia matua le sisiga solo le toto o Iesu i le mea sa i ai. A, a lea e oo mai i i fai mai na ulu Iesu i totonu o le mea paia, ma lona lava toto. Aleluia. O ai la sa faia lea mea o le aoao mai o le toto o Iesu? Agelu. Agelu. I le agelu na assign e le Atua faapitoa i le aso lea, o lana matafaioi ma lana tiute, ao mai le toto o le Alii leaga e i ai le taulaga mulimuli e tatau ona momoli i luma o le Atua. Amene. Amene. Na gaioi le Atua i le sauniga o le a? Taulaga. Leaga e le i manao le Atua na o se fasi toto o Iesu e avatu ia te ia, tulou le gagana. Amene. Finagalo le Atua, fea lava le mea sa maligi ai le toto o Iesu, ia aoao uma aua le taulaga o le togiola. Praise God. O le taimi lea na toe tu mai ai Iesu, na tuu atu i ai e le agelu ia Keriso le ipu lea. Aleluia. Matau mai ina ua toe tu Iesu, fai mai na tau pai atu ai Maria, fai mai tala Iesu, aua, aua e te pai mai ia te au. Ou te le i alu ae i lou tama, ma lo outou tama. Aleluia. Aisea mea na ala ai ona faasa Iesu? E le i alu e momoli le taulaga o le tagata. Praise the Lord. O lea ua uma ona ao le toto, sau loa ma le agelu fai mai, Iesu lea, lou toto lea. Alu loa e momoli le taulaga i luma o le Atua, luma o lou tama. Amene. O le mea lilo lena i totonu o le Afioga a le Atua, e le iloa e se isi po o le a le taimi na alu ai Iesu e momoli le taulaga. Aleluia. Leaga na toe foi mai Iesu fai mai, Toma, sau lea e tago mai lou itu lea, na tui le tao. Lea ua faataga Iesu na pai atu tagata ia te ia, aisea? Ua foi mai Iesu i le momoliga o le a? Taulaga. Aleluia. Le a le taulaga na momoli e Keriso? Lona toto. Fai mai tala Eperu, ona ulu lea o Iesu i totonu o le mea silisili ona paia, e le ma le toto oti ma tamai manu, a o lona lava toto. Amene. Aua o le mea lena sa fai e le feagaiga tuai. Ah, o le fasi o le manu ae alu le faitaulaga ma le toto i totonu o le mea paia e sausau ai le nofoa o le alofa tunoa o le Atua o lo o i totonu o le mea paia. Ah, totonu o le fale fetaafai mo le faamamaina o agasala ai a le nuu. Aleluia. Ae le alu soo. Tala le Tusi Paia e alu faatasi i le tausaga. Tasi lava momoli le mea na i totonu o le tausaga. Faasa foi e le Atua ona soona o ai nisi na lo faitaulaga. Amene. Ae a alu foi le faitaulaga i totonu i o e le holy le olaga, e uma mai ai i totonu i o. Praise the Lord. Leaga le nofoaga e paia. Ae fai mai le taimi na maliu ai Iesu, na saeluaina ai lea. Te maua le tusi a Luka. Na saeluaina ai le ia puipui o lea malumalu. Ua avanoa le mamalu o le Atua mo so o se tagata. Le tasi le aso, tasi le aso le tausaga e ulu ai le faitaulaga i totonu o le mea paia, ina ua maliu Keriso, saeluaina e le Atua le ie sa vaai le mea mamalu, le mea paia ma le mea sisili ona paia, ua tatala e le Atua lea, le avanoa so o se tagata. E ala i lea, e ala i le maliu o Iesu Keriso. Ah, amene. Tatou la na tatou fananau mai le tino, tatou te fananau mai o tatou o tagata o la e oti faaleagaga. Praise the Lord. Pei lava o le fesili a Nikotemo le tagata lona lua na lea na ou avatua i le vaiaso na tea nei. Nikotemo lea na toe fesili lava ia Iesu, le a le uiga o lea mea o le toe fanau? O le aoaoga lena, o lea e pogisa ai le tele o tagata o le lalolagi nei, e leai se mea e tau o se toe fanau fouina o se tagata. Aleluia. Ae a tatou malamalama i le amataga, o lea e oti o tatou agaga. E ui ona tatou feola i le tino, a o le agaga la e oti. Pau o le mea e ola ai le agaga, o le talia o le taulaga na saunia e le Atua. O ai? O Iesu Keriso. Aleluia. Peia o le taulaga lea na fai e le Atua ia Atamu ma Eva i le amataga, e faapena uma le taulaga lea na saunia e Iesu i luga o le satauro mo tatou. Aleluia. A tatou le taliaina la le satauro lena ma le taulaga lena na saunia e Iesu, so tatou te ola, tatou te o pea i le lotu, a o la e oti tatou agaga. Aleluia. Tatou te o pea i le lotu ma fai mea uma i totonu o le lotu, a la e oti lava le agaga. Pe afai e le o taliaina le Alii o le ola e fai ma faaola i lou olaga. Amene. Tele ia o mau o le Tusi Paia e faamaonia ai ngā mea. Ah. Praise the Lord. Ua a tatou o loa e faitau mau o le faaolataga, ia o le matua tele ma le anoanoa'i o mau o le Tusi Paia e faamaonia ai na o Iesu lava le ala tatou te sao ai i le ola e faavavau. Amene. Le a foi le mau foi lea e sau i le mea lea aua ua agasala tagata uma ma ua le oo le viiga mai le Atua. Roma e 3 ea fuaiupu e 23. Ah, se i sue nei pe sao au te ua sese atu. Roma e 3 fuaiupu e 23. Aua ua agasala tagata uma ma ua le oo le viiga mai le Atua. Ah, sao. Ia, se i faitau mai. Ia. Amen. Praise the Lord. Leai lava se isi o tatou e le agasala. Ae tasi lava le mea e aveesea ai le agasala a tatou, na o le satauro o Iesu. Amene. Mafuaaga foi la na lea na tulei e le tatou talitonuga, le mea lea e tau o le upu faaolaina. Le a le uiga o lea mea e tau o le faaolaina? A, lona uiga sa tatou feoti. Mea sao lava e sao, sa tatou feoti. E le o le feoti la i le tino, a o le oti o le a? Le agaga. A, pei o le oti o le agaga o Atamu i le amataga, e faapena uma le feoti o tatou. A, fai mai tala a Tavita foi lea i le tusi a, I think o le tusi a Salamo e 51 lona fuaiupu e 5. Le faapea mai ai, sa ou i ai i totonu o le manava o lou tinā ma le agasala. Sa ou fanau mai fafo ma le amio leaga. A, amene. O lona uiga, o tatou uma, tatou i totonu o manava o tatou tinā, tatou te omai ai i fafo, ua tatou agasala. Aleluia. Tatou agasala uma. O le ala le mea e moomia e tatou e aveese ai le agasala lea? Satauro. Amene. Na o le satauro o Iesu e mafai ona ia aveeseina le agasala a le tagata. E le aveeseina i se toaga i se lotu. Aleluia. E le aveeseina i le tele o au mea e foai i le lotu. E le aveeseina i le tele o au meaai e fafaga ai le faifeau. Amene. E le aveeseina lau agasala i lou... E tasi lava le mea e aveese ai le agasala mai le tagata, na o le satauro lava o Iesu. Faatuatua ma e talitonu ma talia Iesu le Alii o le ola, e fai ma faaola i lou olaga, ina ia mafai ona toe faaolaina o tatou agaga. A, ona tau lea o tatou o tagata ua faaolaina. A, amene. Ua faaolaina o tatou agaga mai le oti sa tatou feola ai. A, o le taimi e talia ai Iesu i lou olaga, e pupula ai mata o lou agaga. E faapupulaina i le Atua mata o lou agaga, ua e iloa atu ai mea leaga sa e faia. O mea la sa e ola mai ai, sa e manatu lava la e lelei. Sa tatou manatu lava o la e okay ia tatou mea uma. A, amene. Ae ina ua faapupulaina e le Atua mata o tatou agaga, tatou tilotilo atu, oi sole leai la alii. E fai lava si tele tele o le olaga lotu ma le olaga faaolaina o le tagata. Amene. E le faapea la ua fai atu la e le toe faga ai le faifeau. Amene. Te ua uma ke faapea, ia e le toe faga le alii la ua la fai mai le. Ua la fai mai aua le toe fagaga ia leaga e le, a. Amene. Fai manuia te ua misi le alu atu ia te oe. A. Praise the Lord. O le uiga tonu lava lena o le tatou, oi o le, ia, o le tatou review laitiiti lena i tua o le tatou mataupu, a, ina ia mafai ona tatou toe tilotilo foi lea i le eseesega o le mea e tau o le alu i le lotu, ia, ma le mea e tau o le olaga faaolaina o le tagata, a. Leaga ua tatou pepese tele i lenei mea o le faaolaina, ia, ae tatou te le iloa po o le a le uiga o lea mea o le tau o le faaolaina, a. Tilotilo ifo lava i le Kalatia o le mataupu e 5 o le fuaiupu 13 agai i le 25, se i o tatou tilotilo i auala le tino lea e talanoa mai ai le Tusi Paia e faasaina e le tagata faaolaina ona olaina. A. Amene. E le tatau i le tagata ua faaolaina ma le ua ia taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lona olaga, e le tatau ona ia toe olaina mea ia. A. Pe na te toe faia le ituaiga olaga lea. Kalatia e 5, fuaiupu 13. Ai a tatou o e faitau e manaia, e manaia ia o nai lisi na e sau ai iga. Leaga o tatou lea e faaolaina, a o lea e fai ma tau fetuli i tama ia. A. Amene. A o lea lava e olaola ai le isi. Ia, se i faitau mai la. Auauna le tasi le tasi i le alofa, auā ua atoatoa le Tulafono uma lava i le upu e tasi, o lenei, ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Ae afai tou te feita ma feainai, ia outou ina ne i faa... Ou te fai atu, alu e faitau i lalo e tau i le fuaiupu e 23. Ia. Ia outou savavali i la le agaga, ona le faia lea e outou o tuuinanau o le tino, auā o le tino, ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga, ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Ua fetineiai foi ia mea, o le mea lea tou te lē fai ai mea tou te loto i ai, ae afai e taitaiina outou e le agaga, ua le nonofo outou i le Tulafono. Ua iloa tino foi galuega a le tino, o mea faapenei, o le mulilua, o le faitaaga, o le amio leaga, o le mataitu, o le ifo i tupua, o le faitogafiti faataulaitu, o le feitagai, o le femisa'i, o le losilosivale, o le lotoa, o le finau vale, o le fevaevaea'iga, o maseiga, o le mataua, o le fasioti tagata, o le onaga, o le poula, ma mea faapena. Ou te mua'i ta'u atu nei ia te outou, pei ona ou fai atu anamua, o e faia faapena, e lē fai le Malo o le Atua mo latou tofi. A o le fua o le Agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le matalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le lē gaoia, e lē faatulafonoina mea faapena. Ua vaai tatou ia i le lisi na e aumai i le Tusi Paia. A, o mea ia, o galuega a le tino. So afai la ua tatou taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga, o lea ua faaolaina o tatou agaga, a o mea ia lea e fai mai tala a le Tusi Paia, aua tatou te toe olaina le ituaiga olaga lea. Amene. Leaga lea ua tatou iloa o mea a le tino. A, o le a le leaga pe a olaina e le tagata le olaga lea i totonu o le faaolataga a le Atua? O le a le leaga e taunuu i ai? E le fai mo ia le tofi o le Malo o le Atua. A o le a le mea lea e ala ai ona tatou omai i le lotu? Tatou te omai tatou te fia i ai i le Malo o le Atua. A. Amene. E leai lava se isi e sau se lotu ma sona manatu foi lea, na o le sau ai i le lotu. E tatau ona i ai se faamoemoe o le tagata e ala ai ona alu i le lotu. Amene. O le faamoemoe la o tatou na tatou omai i le lotu, ia o tatou taunuu i le Malo o le Atua ua uma ona ia folafolaina. Ae afai o lea e olaina le tagata le ituaiga olaga lea, sorry la se mea ou te fai atu ia te oe, e le fai le Malo o le Atua mou tofi. Leaga e faasa e le Tusi Paia. Aleluia. E le faatagaina e le Tusi Paia. E le faatagaina e le Atua. Ua vaai le tele o le lisi na i ai i ina, fai mai, ua tatou iloa tino foi galuega a le tino, o mea faapenei, muamua mai lava le a? Mulilua. Aleluia. Mulilua e talanoa i mo ulugalii ua uma ona faaipoipoina, ae toe tilotilo le isi tamaloa i le isi teine po o le isi fafine. Pe tilotilo foi le fafine i le isi tamaloa ma le isi tama. Aleluia. O le mea lena e tau o le mulilua, o le taimi lea e faatinoina i oulua le agasala, ua mulilua oulua i luma o le silafaga a le Atua, a ua uma ona faaipoipoina oulua, ua tuufaatasia oulua i le Atua, ua avea ma tino e tasi, e le toe lua. Amene. Vai le manaia o le faasamoaina e toeaiina Samoa o le upu lea. O le adultery, mulilua. Ae faasamoa le toeaiina Samoa, tau o le mulilua. Lona uiga, o le taimi e nonofo ai oe ma lou toalua, e le toe lua oulua, a ua tasi. A o le taimi lea e toe tilotilo ai le tamaloa i le isi fafine, ona le tasi loa lea ua lua. Amene. Amene. Akamamai tele toeaiina Savaii na faasamoaina le upu lea. E ese le manaia, ave se patipati mo toeaiina Savaii, le itumalo o Mele. Mai o ia Vao. Ia pe ia Vao a o Savaii uma. Ave se patipati, ave se patipati mo matou Savaii. Ua laki le matou akamamai e faasamoa le Tusi Paia lea ua outou malamalama uma ai. Amen. Vaai la tatou i ai. Mulilua e le faatagaina i le Atua. Faasa. Aua tou te ola i le olaga faapena. Tausi lelei lou toalua, alofa lelei si ou toalua, fai lelei si ou toalua na i ai. Tasi lava le mea e faataetaeseina ai oulua, o le a? O le oti, o le feagaiga lena a le Tusi Paia ma le Atua. Na o le oti lava e keke'a ai. Amene. Ae le o le vaai atu loa ua faapea le toalua, ona o loa lea o le siopi e muamua i luma, ae mulimuli atu i tua le fafine. Amen. Pe ua vaai atu foi ua tau seku le alu a si loomatua. Ah. O ai le la? E o si ou aunty na maua mai. Ke ofo i lou pepelo la e faafofoga le Agaga Paia o le Atua. Auoi. Se se i tuu ia ngā amio le lelei so le kau ke whaia. Ah. Alofa ia ma le faamaoni i le fafine ma ngai tamaiti. Ah. Amene. Tausi lelei si au tautoga. Faitaaga. Faitaaga o lo o talanoa i mea o tupulaga talavou. Le olaga lea e tele na ola ai talavou. Amene. Le au single ma le au le faitoalua. Praise the Lord. E matuai faasa i le finagalo o le Atua ona olaina se tagata i le olaga faitaaga. O le a le uiga o le olaga faitaaga? O le uiga o le uiga o le upu faitaaga, o le fai lea o uiga le lelei o oulua le tama ma le teine talavou, ae le i faaipoipoina. Amene. Ia matuai mamafa lau talanoa atu, leaga o isi mea, isi taimi, pe tau ufiufi foi lea, ae gagā ai la le mea moni e tatau ona faailoa i tamaiti le leaga o le mea o le faitaaga. E le fiafia i ai le Atua. Amene. Afai o ngai te olaina le olaga lena, o le o olua o le tama ma le teine fai lua uiga le lelei, ae le i faaipoipoina olua, o le mea lena e tau o le faitaaga. Amene. Tasi le taimi e faatagaina e le Atua ona fai le mea lena, ina ua uma ona faapaiaina olua i luma o le Atua. Praise the Lord. O le mea foi lena lea e i ai lau, lau ooooga foi lea le tulei ai tatou tupulaga talavou, ona ou te manatu ia aumai i luma o le malamalama fanau a Keriso. Pe a iloa se tama ma se teine talavou ua fai sana uo, aumai e tatalo ai le Ekalesia. Ai mea manino ma mea manaia. Aleluia. Amene. Amene. Mea ngā o mea faale-Atua, e le o ni mea faatiapolo. Aleluia. O mea faale-Atua e aumai luma o le malamalama, aumai luma tatou fanau, ona faapaia laia lea o le la faigauo, talatalanoa ma faufautua i ai tatou matua i uiga e le tatau. Au finagalo loa e faaipoipo, faapaia loa, ia o le a le mea e tuu ai? Aleluia. Vaai le manaia o na auala. Ah, praise the Lord. Le a le mea tatou te puipui ai? Tatou te puipui i le aafia o tatou fanau mai le oo o latou mafaufauga i nisi lagona le lelei. Tele ia o le aafiaga o latou. Aleluia. Mea foi la lea tatou matua, ua oo atu lau talanoa i le mea lea, ia o tatou malamalama lelei i le ituaiga mea e i ai lau tama i lea taimi ma lea taimi. Aua foi tatou te taofiofi i le isi taimi. Ah, praise the Lord. E te iloa e oe le age ua e iloa ua talafeagai ma lau tama, tuu i ai le avanoa. Na ua i ai lona mafaufau, tele lona mafaufau faaaoga, atoa ai ma le fesoasoani a le Agaga o le Atua i lona loto. Aua e le mafai ona tatou o ma tatou taumulimuli i mea e o i ai tatou fanau ma vaavaai po o fea le mea la e o i ai. Ah, amene. Ioe. Praise the Lord. Ua ma te le iloa foi e maua ia po o fea le... Ua, aua o foi nei, o peau la ua nofo i tai. Ia, e ma te le iloa foi e maua ia po o nofo lelei i tai i le mea la e nofo ai. Praise the Lord. A pau lava le mea lea ma talanoa i ai, talanoa, ave i ai le upu sao, faatonu lelei, ia ma tuu le ma talitonuga i le Atua, e ioe o ma loto, o lo o i ai le Atua e fesoasoani ane i le atalii. Aua foi e le mafai ona ma o ma te taumulimuli po o fea le mea la e alu agai i ai. E le mafai ona fai e se matua lena mea i sana fanau. Aleluia. Amene. Ae aua ne i tuua ai le tatou a. Tele ia o le lisi na e sau i lalo. Ua ma le tatou taimi nei. Koko le vave o vasega a tama ia. O le mea e na fai ni tou mataupu alii pe leai. Ia, malo lava. Ia, ua lava ia lena le ua mai lau alii ia. Ah, se i faauma lelei tatou lisi i se isi aso Sa. Faamanuia le Atua i lou loto ona o Iesu. Faafetai.